Felly, yn gyntaf, beth yw trefoli? Wel, trefoli yn syml, i rannu'r gair mewn dou, mae'n cynnwys y gair tref. Iawn? So, trefoli yw'r broses lle mae ardaloedd trefol yn tyfu o ran maint yr ardal, mae nhw eich cwmpasu yn ogystal â'r nifer o bobl sy'n byw ynddyn nhw. Felly, mae y symudiad falle o bobl i dref, a dref yna'n tyfu yn falle yn awgrymu beth yw'r gair trefoli. Heddiw, mae amcangyfrif bod 55% o boblogaeth y byd yn byw mewn ardaloedd trefol. A mae hwn yn debygol o godi yn ôl y Cenhedloedd Unedig, United Nations, a maen nhw'n dweud bydd yn codi i 68% erbyn 2050. Mae'r trefoli yma wedi digwydd o ganlyniad i 2 reswm. Mudo yn gyntaf ac yn bennaf, naill ai o falle ardaloedd gwledig i ardaloedd trefol, neu o ganlyniad i mudo ryngwladol. Be ni'n galw mudo gwledig i ardaloedd trefol, ni'n galw hwnna yn mudo gwledig trefol. Mudo ryngwladol yn digwydd o un wlad i wlad arall, ac yn bennaf yn symud oherwydd swyddi a gwaith a mudo economaidd mae hwn yn dod o dan. Yn ail wedyn, cynnydd naturiol yn y boblogaeth, pryd mae mwy o enedigaethau na marwolaethau pob blwyddyn. Yn amlwg, mae'r boblogaeth yn tyfu bron 8 biliwn dros y byd, a mae'n golygu bod yn naturiol mae'r ardaloedd trefol yma yn mynd i cynyddu mewn maint. Wel, yn amlwg y broses o trefoli yn digwydd i dref neu i ddinas, ond efallai byddwch chi wedi clywed y gair megaddinas. Nawr, mae dinasoedd yn ymrywio o ran eu maint nhw, a mae dinasoedd mawr gyda phoblogaethau sy'n uwch na 10 miliwn yn cael ei galw yn megadinasoedd. So, o ran poblogaeth yw sut mae megadinasoedd yn cael ei enwi. Yn 2015, roedd 28 megaddinas yn fyd eang. Mae poblogaeth trefol byd eang yn barhau i dyfu. Mae disgwyl iddo codi o 3.9 biliwn 2014 i 6 biliwn erbyn 2045. Disgwylir y twf fwyaf i fod yn India, China a Nigeria. Nawr, India a China yw be ni'n galw yn gwledydd sydd yn datblygu o ran diwydiant nhw, a ni'n galw rhain gwledydd incwm canolig. Mae Nigeria ddim really yn mynd gyda'r reol yma, mae'n wahanol achos mae yn amlwg yn wlad incwm isel ac yn Africa i Sahara. So ddim yn union o reidrwydd yn mynd gyda falle beth byddwn ni'n disgwyl. Ond nid y megadinasoedd sy'n tyfu fwyaf cyflym, ond y dinasoedd gyda poblogaethau dan 500,000. So, yn ddiddorol maen nhw'n dweud, falle nid y dinasoedd mwyaf yn y byd sydd yn tyfu, ond y dinasoedd sydd yn eitha cymharol fach. Mae llawer o ddinasoedd y byd yn tyfu'n gyflymaf wedi'i lleoli yn Africa i Sahara neu'n Asia, a byddwn ni'n edrych yn amlwg ar un enghraifft o ddinas global yn Africa i Sahara. Nawr o bosib gewch chi cwestiwn fel hyn. Nawr, mae Mr Cabac, fel fi'n dweud i disgyblion fi, yn mwynhau rhoi graffiau yn yr papur arholiad i ddangos i chi os chi'n gallu cyrraedd y sgil A3, sef dehongli graffiau, mapiau ac yn y blaen. Iawn. So dydy hwnna ddim yn sgil cofio, mae'n yn syml yn sgil dadansoddi ar y diwrnod. Felly, gewch chi cwestiwn o bosib gyda graff fel hyn, ac o bosib gewch chi cwestiynau gwahanol. Nawr, wi wedi rhoi 2 cwestiwn gwahanol fan hyn. Yr un cyntaf yw disgrifiwch y newid i boblogaeth trefol byd eang rhwng 1950 a 2015, 3 marc. Ac yn ail wedyn, cymharwch y newidiadau sy'n cael ei ragfynegu mewn poblogaeth trefol a gwledig byd eang rhwng 2015 a 2030. 3 marc. Nawr, 2 cwestiwn gwahanol. Ni'n mynd i edrych yn bennaf nawr ar y cwestiwn cyntaf yma, sef disgrifiwch y newid i boblogaeth trefol byd eang rhwng
50 a 2015. So, ni'n edrych ar y graff ac yn ffodus, sori, mae fe yn Saesneg. Ond, edrych ar y graff nawr, a beth byddwn ni'n edrych ar yw'r llinell yma, urban, trefol, felly y llinell yma. A cofiwch, mae'r cwestiwn dim ond yn gofyn ni i mynd o 1950 i 2015, sef fan hyn. Nawr te, os byddwch chi'n cael cwestiwn tebyg i hyn, disgrifiwch y newid i boblogaeth trefol, neu disgrifiwch tueddiadau yn y graff, so tueddiadau yn golygu patrwm. Nawr, beth byddwn ni'n disgwyl fi wedi rhoi fan hyn? Meini prawf llwydden, allech chi cofio ar gyfer cwestiwn fel hyn, os deithau lan falle y ran yma, thema 2 y papur Uned 1, neu hyd boeden yr Uned 2, yr papur hollol wahanol o'r cynnwys blwyddyn 11 o bosib. Nawr te, meini prawf llwyddiant. Peth cyntaf gallwn ni sôn amdan yw'r tueddiad, y patrwm cyffredinol. Wel, yw e'n cynyddu, yw e'n gostwng, yw e'n cyson, yw e'n anghyson. Yn amlwg, fi moyn chi defnyddio'r geiriau cynyddu neu gostwng. Os na falle uchafbwynt neu isafbwynt penodol ni angen sôn am. Ac yn drydydd wedyn, data i gefnogi. Felly, beth byddwn ni'n disgwyl wedyn i weld yw, os na data wedyn gallwn ni defnyddio i gefnogi trwy ddefnyddio'r echelennau yn dda. Nawr te, wedi rhoi ateb enghreifftiol yn fan hyn, yn dadansoddi y graff ac yn ateb y cwestiwn. Dyma'r ateb. Gallwn weld yn y graff poblogaeth trefol sy'n cynyddu o 1950 i 2015. Gweler isafbwynt poblogaeth trefol yn 1950 gyda 20 miliwn i 40 miliwn yn 2015. Felly, gallwn ni weld yn gyntaf, mae'n nodi yr tueddiad cyffredinol, mae'n cynyddu. Mae'n sôn amdano isafbwynt poblogaeth trefol, gan ddefnyddio data fan hyn hefyd, yn gweud yn 1950 oedd yn 20 miliwn, a wedyn yn 2015 oedd yn 40 miliwn. So mae'n rhoi pob un fan hyn. Nawr, pwynt ychwanegol gallwch chi falle ystyried, os da unrhyw eithriad, yn anffodus, does dim unrhyw eithriad fan hyn, ond mi'n credu bydd hwnna'n ddigon i chi galluogi chi i gael y 3 marc o disgrifio'r cwestiwn yma. Nawr te, dydw i ddim wedi rhoi meini prawf ar gyfer yr ail cwestiwn, ond jyst rhywbeth falle i chi gallu gwneud falle adref o bosib nawr. Mae'r cwestiwn yma bach yn wahanol. Mae gofyn i chi i gymharu y newidiadau sy'n cael ei ragfynegu mewn poblogaeth trefol a gwledydd. Nawr, ni'n gwybod ystyr y gair ragfynegu yw beth maen nhw'n disgwyl. So yn amlwg, o 2015 i 2030, achos yn amlwg, dydy'r ffigurau yma ddim wedi cael eu cyhoeddi eto, dyn nhw ddim yn data priodol eto, achos dydyn ni ddim wedi cael ei 2030 eto. Felly, maen nhw'n gofyn chi i ddefnyddio'r 2 set o ddata fan hyn, sef gwledig a threfol. So gallech chi, yn amlwg i cymharu, ni angen defnyddio geirfa fel yn debyg yn wahanol. Be sy'n digwydd i un, tra bod be sy'n digwydd i un arall. A ni eto defnyddio'r un terminoleg fel uchafbwynt, isafbwynt, gallwn ni defnyddio data i gefnogi, ac os mae yna unrhyw eithriad chi'n meddwl sydd falle yn hollol wahanol i'r patrwm sy'n cael ei arddangos. Mae croeso oll i chi cwblhau y cwestiynau yma adref. Cwestiwn gwahanol, dal ar yr un testyn o ble mae'r beth yw'r patrwm trafolu yma sydd yn digwydd ar dros y byd. Eto, mae Mr Cabac, fel nes i ddweud, yn hoffi rhoi mapiau i chi ddehongli hefyd. So, sgil A3 eto, ond yn wahanol achos mae ganddyn ni map. Mae'r map yma gyda data hefyd. Y cwestiwn ydy fan hyn, disgrifiwch ddosbarthiad mega-dinasoedd y byd. Nawr te, dyma meini prawf, llwyddiant, gallech chi gofio os chi'n cael cwestiwn disgrifiwch ddosbarthiad. Nawr, yn amlwg, bydd yn hollol wahanol yn dibynnu ar y map. Falle bydd y map, falle ar gyfer cwestiwn disgrifiwch ddosbarthiad, dim ond ar gyfer map o Gymru, neu Deyrnas Unedig, neu ar rhyw wlad wahanol fel Sbaen. Wi ddim yn siŵr. Ond maen nhw'n hoffi roi nhw ar gyfer cwestiynau le mae map gyda nhw o'r byd cyfan. Nawr te, yr un yma yn dangos gwahanol mega-dinasoedd, dim pob un, ond rhai sydd falle yn disgwyl gweld twf yn ei boblogaeth. Nawr, cwestiwn yma dim ond yn gofyn am disgrifio'r dosbarthiad, distribution, ble ydyn nhw hynny yw.
mewn prawf gallwn ni gofio, os ni'n gweld cwestiwn tebyg i hyn, cyfandiroedd. Ym mha cyfandiroedd ydyn ni'n gweld y megadinasoedd? Yn ail wedyn, cyfeiriad cwmpawd. Yn le, falle, o bosib yn y byd, neu o fewn y cyfandir yna, ydyn ni'n gweld yr megadinasoedd. A wedyn, falle, os yna patrwm cyffredinol, enghraifft, fan hyn, os bydden nhw wedi rhoi cyhydedd fan hyn, ydyn ni'n gallu dwyn hwnna o'r allwedd a dweud, yn gyffredinol, mae'r mwyafrif o megadinasoedd i'w weld ar y cyhydedd. Yn amlwg fan hyn. Yn yr achlysur yma, neu rhwng y trofannau, enghraifft. Rai y pethau i chi ystyried os chi'n cael cwestiwn fel hyn. So, efallai, mae'n syniad i chi roi saib ar y fideo yma nawr, a ymarfer y cwestiwn yma gan ddilyn y meini prawf. Ok, mwy o gwestiynau posib gallwch chi gael wrth feddwl am y sgil A3. Eto, 2 fap fan hyn, a cwestiynau data yn seiliedig ar ddau map. Yr un cyntaf, beth yw'r newid mewn cyfanswm poblogaeth Efrog Newydd o 1950 i 2010? So bydd angen chi yn amlwg edrych ar Efrog Newydd fan hyn, a'r newid mewn cyfanswm poblogaeth. So, yn amlwg chi'n mynd i tynnu 19.4 o'r 20.3 yn geisio gael yr ateb. Efallai bydd hwnna'n 2 farc rili i chi dangos eich gweithio mas, mae hwnna'n syniad da i arddangos hefyd. Yn ail wedyn, beth yw'r newid mewn cyfanswm poblogaeth Tokyo o 1950 i 2010? Eto'r un sgil, dangos gweithio mas. Trydydd cwestiwn, beth oedd y cyfanswm poblogaeth megadinasoedd Asia yn 1950? So byddwch chi'n edrych ar cyfandir Asia, a byddwch chi'n cyfrifo pob un i ddarganfod y cyfanswm. Nawr, cwestiwn yma, beth yw cymydr poblogaeth megadinasoedd Asia 1950 a beth yw cymydr poblogaeth megadinasoedd Asia yn 2010? Nawr, mae'n bwysig oll i chi ystyried bydd cybac yn rhoi cwestiynau i atgyfnethu eich sgiliau rifedd. Un o'r sgiliau rifedd byddwn ni angen cofio yw cyfartaleddau, gan gynnwys falle'r cymydr, neu falle byddwn nhw'n gofyn i chi wedi gweld o blaen cwestiwn amrediad. So, wel, cwestiwn yma cymydr yw byddwch chi'n adio pob un megaddinas, so byddwch chi'n ysgrifennu mas beth yw poblogaeth pob un megaddinas yn 1950, a wedyn byddwch chi yn rannu gyda'r faint sydd yna. So, yn amlwg 1, 2, 3, 4 yn yr achlas yma. So, byddwch chi'n rannu'r cyfanswm hyn gyda 4. Ar un peth ar gyfer yr ail gwestiwn wedyn. Yn amlwg bydd yn wahanol os mae gofyn i chi i edrych ar yr amrediad neu'r modd yr enghraifft. Ok te, ni wedi sôn amdano dinas, trefoli a megadinasoedd, ond yn amlwg mae'r thema dan y sylw fan hyn yw dinasoedd global. Wel, beth yw dinas global? Mae rai ohonoch chi mwy neu thebyg yn meddwl ar yr adeg yma o'r fideo. Wel, mae pob dinas yn cael dylanwad ranbarthol. So, hynny yw o fewn ei ranbarth, falle i feddwl am Caerdydd fel enghraifft, yn y de ddwyrain, neu hyd yn oed jyst yn ne Cymru. Maent yn rhyngweithio gyda'r ardal sydd yn ei hamgylchynu. Er enghraifft, denu cymydwyr, commuters, dyddiol i weithio, darparu gwasanaethau arbenigol, megis ysbytau a phrifysgolion, a maen nhw'n gweithredu fel canolfannau trafnidiaeth ar gyfer rwydweithu fel reilffyrdd neu meysydd awyr ranbarthol. Fodd bynnag, mae rai dinasoedd yn cael mwy o ddylanwad nag eraill. Dinasoedd global yw'r dinasoedd hynny sydd yn rhyngweithio â llefydd eraill ar raddfa fyd eang. So, o ran dinas arferol, byddwch chi falle yn disgwyl gweld sawl un o'r pethau yma, er enghraifft. Ond gyda dinas global yn wahanol, mae hwn yn digwydd yn lle falle ranbarthol, megis falle Caerdydd neu Abertawe, byddwch chi falle yn disgwyl dinas megis Llundain i fod mwy ar raddfa, wedi cysylltu ar raddfa byd eang dros y byd i gyd. Mae'r diagram isod yn dangos bod rai o'r cysylltiadau byd eang hyn a wedi cynnwys rhyw ystadegau. Er enghraifft, oedd un ymchwiliad wedi dangos oedd y Deyrnas Unedig yn 13
yn y Deyrnas Unedig, mae 13 o ddinasoedd global y byd, mae Llundain yn safle cyntaf, ond o ran safleoedd y rai gyd yn y byd, mae Manceinion 78, Caerdydd 248 dros y dinasoedd global y byd. OK te, eto, efallai mae'n syniad i chi gwasgu saib fan hyn ar y fideo a darllen rai o'r resymau sydd yn neud dinas global yn ddinas global. Na i just darllen mas pob un pennawd fan hyn. Felly mudo a ddiwylliant, so efallai bod llwyth o bobl gwahanol yn dod i ymfudo mewn yr ardal, a mae llwyth o bobl o ethnigrwydd gwahanol efallai yn byw mewn un ardal gyda efallai gwahanol ieithoedd yn cael eu siarad a defnyddio. Llywodraethwi a gwneud penderfyniadau o bosib bydd na llywodraeth yn cael ei reoli yn yr ddinas yma, a bydd na penderfyniadau yn cael ei digwydd o ran sefydlu busnesau pwysig o corfforaethau trawswladol. Nawr, efallai byddwch chi'n gofyn fi beth yw corfforaeth trawswladol, hynny yw cwmni enfawr sy'n gweithio ar draws y byd i gyd. Cyllid a masnach, wel, ni'n gwybod falle hyn wrth edrych falle ar Llundain, enghraifft, iawn, gyda yr hwb cyllid yn Llundain yn Canary Wharf. Canolfannau trafnidiaeth, fel nes i ddweud amdano meysydd awyr ryngwladol, ond hefyd falle porthladdoedd pwysig, ports pwysig. Nawr, mae Heathrow yn Llundain falle yn un enghraifft rili da o maes awyr gyda cysylltiadau ryngwladol. Mae tua 1,400 o deithiau yn cael ei gadael neu'n glanio yn maes awyr pob dydd. Syniadau a gwybodaeth efallai bod prifysgolion blaenllaw yn yr ardal, neu bod y cyfryngau falle yn gweithio mewn yr ardal yma. Enghraifft yn Llundain, BBC World News yn cael ei pencadlys yn Llundain, ond mae gwahanol angenau o BBC dros y byd i gyd yn cael ei darlledu dros y byd i gyd. Nawr te, cwestiwn i ni ystyried a chi i falle gwasgu saib fan hyn eto, rhowch un reswm pan mae rai dinasoedd yn dod yn ddinasoedd global. So, un reswm byddwn ni'n disgwyl fan hyn a datblygiad. Beth yw'r reswm pan maen nhw'n dod yn dinas global? So, dyma nhw ar y sgrin fan hyn, a wedyn datblygiad. A ni'n datblygu trwy ddefnyddio cysylltiadau, a mae rai fan hyn fi wedi rhoi fel felly achos oherwydd. OK te, symud ymlaen i'r ail rhan te, yw edrych ar y canlyniadau trefolu mewn ddwy ddinas global. Nawr, ddinas global cyntaf, nawr, o bosib nawr, fi'n mynd i mynd bant o'r trac o bosib, os hoffech chi, o be chi wedi bod yn neud yn yr ystafell ddosbarth, os ydych chi wedi cwblhau hyn yn barod. Nawr, does dim raid, a dyw e ddim yn anreidiol i chi dysgu yr astudiaeth achos yma. Fi jyst yn dangos yr enghraifft yma trwy'r pethau chi byddwch chi angen dysgu. Ond, gallwch chi edrych ar achos chi, o bosib chi wedi gwneud falle Mumbai yn India. Fi ddim yn siŵr. Ond yr un pethau rydych chi angen dysgu ar gyfer y cynnwys fan hyn. Felly, yr un fi'n edrych ar yng Ngwentus Coed yw Addis Ababa yn Ethiopia. So, hwn yn enghraifft o gwlad incwm isel. Nawr, dyw e ddim hefyd yn angenreidiol bod chi'n edrych ar y gwlad incwm isel. Mae'n gallu bod yn gwlad sy'n yn datblygu megis India neu China o bosib. So, fel nes i ddweud Mumbai yn enghraifft arall. Ond yr un ni'n edrych ar yw gwlad incwm isel, ni'n edrych ar Addis Ababa sydd yn Ethiopia. Mae fe yn brifddinas Ethiopia, ac yn 2015 roedd 19.5% o'r boblogaeth yn byw mewn trefi a dinasoedd o fewn y wlad. Bod y ganran edrych yn eitha isel i gymaru falle ar 55% ni wedi bod yn trafod eisoes, mae'r gyfradd trefolu flynyddol o 4.9 yn uchel iawn. So, ni'n gallu gweld fan hyn bod twf a rhywbeth yn denu y pobl tuag at yr ardaloedd trefol a dinasoedd.
Felly, cwestiwn arall ni ystyried fan hyn, fi'n gwybod ni'n mynd drwy lot o gwestiynau gwahanol gall dod lan, ond yr un yma, disgrifiwch leoliad addysg y baba. Nawr te, map fan hyn sydd gyda ni, gyda cwestiwn disgrifiwch leoliad, mae'n dibynnu ar y map. Mae'n lawr i chi i beth gallech chi cymryd oddi ar y map. Ond, yn yr achos yma, dyma'r meini prawf fi'n credu gallech chi ddefnyddio os chi'n cael cwestiwn tebyg. Nawr te, gallech chi cael dinas global hollol wahanol, efallai chi ddim wedi bod yn dysgu. A wedyn, efallai bydd y cwestiynau esynedig yn gofyn chi i ddefnyddio'r un chi wedi bod yn astudio. Felly, bydd disgyblion fi, er enghraifft, wedi bod yn dysgu am yr un yma. Ar y sababa. Nawr te, map gyda ni fan hyn, sut allan disgrifio y lleoliad. Nawr, cwestiwn yma yn cwestiwn A, 3 sgiliau yn unig. So, cyfeiriad compawd. Ble mae fe yn y wlad? Wel, byddwn ni'n gweud yn y canolbarth. Gwledydd cyfagos, o bosib byddwch chi'n gallu sôn amdano falle yw yn bell o'r gwledydd cyfagos. O bosib gallai cwestiwn gweud disgrifiwch leoliad Ethiopia, byddwch chi'n gallu sôn am y gwledydd falle yn ei cyfanrwydd. Neu hyd yn oed fan hyn, lle gwledydd cyfagos, byddwch chi'n gallu sôn amdano falle dinasoedd cyfagos. Sôn amlwg, y rei yma, y rei D, yw'r dinasoedd, so byddwch chi'n gallu sôn am y dinasoedd cyfagos. Gallech chi wedyn sôn am y dinasoedd cyfagos wrth falle sôn am yr graddfa. Ni'n gweld y graddfa fan hyn, ni'n gallu dwyn y graddfa, defnyddio'r premisydd ni a gweithio mas falle pellter oddi ar gambela fan hyn ar falle'r parc cenedlaethol. Fi wedi rhoi unrhyw bethau arall perthnasol o'r map. So byddwch chi falle yn sôn am falle yr llynoedd fan hyn, falle dyfeithdir sydd gyda ni fan hyn, pa mor bell yw e o'r gwlff o Aden, neu hyd yn oed, byddwch chi'n gallu dweud, gan ddefnyddio sgiliau daearyddol chi, ac ystyried wrth edrych ar hyn, wel, fi'n gallu gweld, mae fe'n tir gaeedig. Term tir gaeedig yn golygu does dim arfordir yn amgylchynu'r wlad. Byddwn ni'n sôn mwy amdano hwnna mewn eiliad. So, efallai chi moyn gwasgu saib fan hyn ac i ateb y cwestiwn. OK te, beth yw'r resymau dros dwf poblogaeth Addis Ababa? So pam ydyn ni wir yn gweld twf yn y ddinas yma? Wel, mae yna 2 reswm fi wedi rhoi nhw fan hyn. Un yw'r newid naturiol, so cyfradd y geni yn codi a disgwyliadau oes yn cynyddu. So beth sydd yn digwydd? Hyd yn oed yn y gwledydd incwm isel, ni'n gweld bod pobl yn byw yn hirach o ganlyniad i meddyginiaeth ac yn y blaen a gofal iechyd a darpariaeth yma yn gwella ar draws y byd i gyd. Eto reswm arall yw y mudo, ffactor y tynnu trefoli. Nawr, ni'n mynd i sôn mwy amdano hyn mewn eiliad, so hynny yw, beth fi'n golygu yw bod y mudo gwledig trefol yma yn digwydd. A dyma beth sydd yn digwydd yn bennaf yn ardaloedd trefol yn gwledydd incwm isel a gwledydd incwm canolig sydd yn datblygu. OK te, wel ni eisiau gwybod wir pam ydy pobl yn trefoli i Addis Ababa. Pam ydyn nhw'n gadael ardaloedd gwledig anghysbell o bosib yn Ethiopia i symud i'r prif ddinas yma? Pam? Felly, ffactorau gwthio sydd yn gwthio nhw mas o'r ardal wledig yw falle bod yna llwyth o dlodi yn yr ardal wledig. Falle bod diweithdra yn employment yn uchel iawn yr ardaloedd gwledig yma. O bosib bydden nhw jyst yn pobl yn gweithio fewn amaeth a bod nhw'n ffermwyr gynhaliol yn maen nhw jyst yn gwneud bwyd ar gyfer byw ond ddim falle yn gwneud unrhyw arian neu elw. O bosib diffyg addysg a mynediad i addysg i'n plant nhw. Ac o bosib un reswm arall yw mynediad i ddŵr glân. Beth sy'n falle tynnu nhw i'r ardaloedd trefol? Wel, falle'r swyddi ar arian fel nes i'w sôn am, cyflogaeth, cyfleoedd addysg gwell i'r plant nhw o bosib. Mynediad at ddŵr glân a glanweithdra, a falle hefyd y mynediad at ofal iechyd i weld yn well falle ar gwasanaethau yma'n well yn yr ardaloedd trefol. Nawr te, beth yw hwnna yn y bôn yn cael effaith a canlyniad o'r trefoli yma ar Addis Ababa? Wel, dyma'r rhai positif a negyddol, cadarnhaol a negyddol. So, newn ni dechrau gyda negyddol.
Mae rai pobl yn gweithio yn y sector anffurfiol neu'r economi anffurfiol. Nawr, o bosib rai ohonoch chi'n holi fi, beth ydy y term yma yn golygu? Wel, mae'n term holl bwysig bydd rhaid i ni ddysgu ar gyfer yr arholiad. A gall y cybac holi chi diffiniwch term economi anffurfiol, neu beth yw gwaith anffurfiol? Wel, fi wedi rhoi y term yma yn wyrdd, achos fi'n credu bod e'n holl bwysig i ni ddysgu. Swyddi anghyson, ble nad ydych yn gorfod talu trethu a does dim hawliau ar gyfer y gweithwyr. Enghreifftiau yn cynnwys golchi sgidiau neu casglu sbwriel. So, economi anffurfiol, dwi ddim o dan falle remit y llywodraeth, maen nhw ddim yn adnabod o fel swydd, chi ddim yn talu unrhyw trethu, does dim hawliau gyda chi, a falle chi'n neud rhywbeth ar stryd enghraifft fel fi wedi dweud y golchi sgidiau, maen falle casglu sbwriel mas o safle tirlenwi o bosib. Okay? A maen nhw'n amcangyfri bod tua 50 o weithwyr trefol Ethiopia yn gweithio yn y sector anffurfiol yma. Un effaith negyddol arall hefyd, so maen nhw falle yn dod i'r ddinas, maen nhw'n digwydd bod, maen nhw'n mynd i gweithio yn y sector anffurfiol yma, so ddim falle'r cyfleoedd swyddi, ond nhw'n falle ystyried derbyn. Bydden nhw hefyd yn byw mewn ardaloedd tlawd iawn, beth ni'n galw yn trefi shanty neu'n slymiau. Ym Brazil, maen nhw'n gael yn favelas. Nawr, mae hwn yn aneddiad anffurfiol, an informal settlement, maen nhw'n dweud yn Saesneg. Mae'r tai yma o ansawdd anaddas iawn, a mae dros 100,000 o bobl ar y strydoedd yn Addis Ababa yn falle yn byw yn yr ardaloedd yma. So, yn lle bod nhw'n digartre, maen nhw'n just yn cymryd lle yn slum, fel tref shanty, defnyddio unrhyw beth i greu rhyw fath o tŷ i gadw nhw'n saff, ond dydyn nhw ddim falle yn talu rent ar gyfer y tir yna. Nawr, byddwn ni'n sôn mwy amdano yr slymiau, ond enw ar gyfer y slym mwyaf yn Addis Ababa yw Kitchen gyda K. Beth sydd yn digwydd yn y trefi yma, wel, yn yr effaith negyddol yn cael, yw bod lot o drosedd fyna, lot o ddwyn a gangiau. Hefyd beth ni'n gweld hefyd yw gorboblogi. Llwyth o bobl yn symud mewn i'r ardal yma. Mae'r dwysedd poblogaeth hynod o uchel, a mae afiechydon yn gallu lledaenu er enghraifft. Efallai does dim mynediad da iawn at dŵr glan fel falle bydden nhw'n disgwyl, neu'r glanweithdra ddim digon da. Ond ar y llaw arall, mae yna rai canlyniadau cadarnhaol o'r trefoli ngwlad incwm isel. Mae yna swyddi a cyfleoedd swyddi gwell i'w weld yn yr ardaloedd trefol yma. A chi'n gallu ennill rhyw fath o cyflog a derbyn hawliau fel gweithwyr. Iechyd, hawl i meddyginiaeth ac ysbytau, falle bod y gwasanaethau'r gofal yna yn well, a hefyd gwell mynediad at addysg, so er enghraifft ar gyfer eich plant, dyw e ddim mor bell i deithio ar gyfer danfon eich plentyn i'r ysgol. Nawr, beth yw'r sialensau sy'n wynebu Addis Ababa? Fi wedi dangos llun fan hyn o Kitchen. Ni'n gallu gweld fan hyn y llwyr anghydraddoldeb anghydraddoldeb economaidd byddwn ni'n dweud fan hyn yn Addis Ababa. Gall Mr Cybac gofyn chi cwestiwn fel hyn, awgrymwch un broblem wrth byw mewn aneddiad fel hyn. Sorry, fi wedi gadael mas o gair byw fyna. Defnyddiwch dystiolaeth o'r ffotograff. Nawr te, yn amlwg, ni'n gweld y llun yma, bydd dan ni cwestiwn tebyg, mae hwn yn A2 wedyn, le ni yn defnyddio'r ffynhonnell, ond yn awgrymu syniadau ni hefyd. Felly, fi mynd i roi rhyw saib i chi i feddwl am rai o'r problemau chi'n gallu gweld wrth edrych ar y ffotograff yn unig. Pa rei ydyn ni'n gallu defnyddio fel tystiolaeth o'r llun yma. Felly, efallai byddwch chi wedi cael amser i feddwl nawr, neu bod chi jyst eisiau clywed yr ateb gan fi, ond byddwn ni falle yn sôn amdano falle deunydd y tai yma. Y dwysedd hynod o uchel. Dim ond un mae'n gofyn am, so falle byddwn ni'n sôn am falle yr dwysedd uchel.
A gallwn ni ymelaethu wedyn y dwysydd uchel a gweud bod afiechydon yn gallu lledaenu'n gyflym a mae gorboblogi i weld. Mae hwnna'n un enghraifft. Bydd hwnna'n falle'n cwestiwn rhyw 2 marc o bosib. Defnyddio'r tystiolaeth a datblygu ar y pwynt. OK, fel nes I sôn, mae yna heriau. Darparu tai yw un o'r heriau i weld yn Addis Ababa. Un o'r materion pwysicaf i drigolion yw darganfod y tai fforddiadwy i fyw. Mae 630,000 o gartrefi yn Addis Ababa ac mae dros 385,000 yn cael ei renti. Mae prisiau renti yn cynyddu'n sylweddol ac felly mae rhaid I bobl byw mewn cartrefi llai o faint sydd wedi ei lleoli ymhellach o ganol y ddinas. Mae awdurdodau a'r Llywodraeth yn ceisio uwchraddio'r slymiau, so maen nhw'n ceisio gwneud y slymiau yn well na beth ydyn nhw. Mae dros 1,000 o bobl wedi cyflestru ar gyfer y cynlluniau cartrefi sydd gan y Llywodraeth. Cynllun 1090 yn targedu pobl tlotaf ac wedi derbyn dros 800,000 o gofrestriadau, tra bod y cynllun 4060 wedi anelu at dosbarth canol ac wedi derbyn 160,000 o gofrestriadau. Yn fan hyn, rydym yn gallu gweld enghraifft o y fath o tai byddwn ni'n gweld yn 4060, so sôn amdano falle tai ar gyfer y dosbarth canol, achos does dim digon o tai i weld. Mae'n gweud fan hyn, mae Habitat for Humanity Ethiopia yn elusen o Deyrnas Unedig sydd gyda'r gred y rai pawb cael rhywle diogel a glân I fyw. Ers 1993, maent wedi datblygu cartrefi mewn 11 cymuned yn Addis Ababa. Mae teuluoedd yn cymryd rhan mewn cynllun hunan gymorth ac yn gwneud tua 65% o'r gwaith adeiladu ar gartrefi aelodau'r gymuned gan oruchwyliaeth penseiri. So hynny yw bod y pensaid yn cydweithio gyda'r pobl yma a maen nhw hefyd yn helpu I adeiladu cartrefi yma. Mae'r rhan fwyaf o gartrefi Ethiopia wedi cael ei gynllunio ar ardde Chica. Ni'n gallu gweld hwn yn y llun yma. Waliau mwd yw hyn, ffyn a gwellt, a maen nhw'n cael ei dymchwel yn hawdd. So ddim yn wych os mae yna rhyw fath o trychineb naturiol o bosib. Mae'r cartrefi yn gyfyng gyda lloriau pridd, dim ffenestri ac mae'n agored i'r tywydd a pryfed. So eto, un falle her wrth fyw yn yr ardaloedd yma. Mae wiriad gwael ar gyfer tannau coginio yn achosi problemau adnadlu. Mae 90% o'r cartrefi heb fynediad at lanweithdra. Mae 73% heb gyflenwad dŵr glân sy'n arwain at afiechydon difrifol. Nawr, ni'n gwybod yn y gwledydd incwm isel bod nhw fwy falle tebygol o gael afiechyd, mae'n lledaenu'n gyflym iawn, a falle mae'r gorboblogi sydd yn digwydd yn y slymiau yma hefyd yn arwain at y broblem hon. Dyma 3 falle her arall, cyflenwad trydan. Problem arall Addis Ababa yw'r ymariad cyson i'r cyflenwad trydan. Bod Ethiopia yn gwerthu trydan I Djibouti, sy'n wlad i'r gogledd, 80% o'r cainon o wlad, a Sudan. Mae'n parhau fethu cyflenwad di-dor I ardal drefol Addis Ababa. So maen nhw'n rhoi lot o gyflenwad trydan nhw I wledydd cyfagos, sy'n golygu wedyn does dim digon o drydan iddyn nhw. Trodiau iechyd, cynllun AMREF Health Africa yn Slum Kitchen, slum mwyaf, ceisio gwella safonau iechyd trwy ddarparu mynediad I ddŵr glân a gwasanaethau glânweithdra. So hwnna'n un her, bod yna slodiau iechyd, ond maen nhw ceisio falle mynd wrth wraidd y broblem. A fel mae'n dweud fan hyn, Slum Kitchen wedi lleoli, dyma fe fan hyn, 4 kilometr i'r gogledd o'r canol y ddinas. Afiechyd HIV, a flynyddoedd yn Kitchen mae HIV wedi bod yn thema tabw. AMREF yn cynnal cyfarfodydd wythnosol, lleihau'r stigma, a gobeithio profi mwy o bobl. Felly, os gewch chi cwestiwn fel hyn, esboniwch heriau sy'n wynebu un dinas global mewn gwlad incwm isel neu incwm canolig. So, enghraifft, os chi'n gwneud Mumbai, edrych ar Mumbai yn India, neu bod chi wedi edrych ar Addis Ababa
Ethiopia neu be bynnag arall chi wedi edrych ar. Beth byddwn ni'n neud ar gyfer y cwestiwn fan hyn, o meddwl am fel rhyw reida yn symud mas. So, beth yw'r her, esboniad, a wedyn esboniad pellach ac enghraifft. Gyda'r cwestiwn fel hyn, maen nhw wedi gofyn yn benodol am ddinas global, so mae'n bwysig yn y frawddeg gyntaf bod chi'n dweud beth yw'r ddinas. So byddwn ni'n dweud un ddinas global, rydym wedi astudio yw Addis Ababa, Ethiopia. Un her sy'n cael ei wynebu, a byddwch chi'n neud o fel hynna. So dweud y her, esboniad o'r beth yw'r her, a wedyn esbonio'r pellach ymlaethiad nhw sy'n mynd falle'n effeithio ar bobl, sy'n mynd effeithio ar y gymuned, sy'n mynd effeithio falle ar blad. Beth yw'r canlyniad y trefoli yma? Falle byddwch chi'n moyn rhoi saib, llenwi'r reida yma ac yna ateb y cwestiwn os mae hynny'n helpu. Cwestiwn arall sydd wedi cael ei codi o blaen, a mae hwn wedi dod o deunydd asesu enghreifftiol cybac, a cwestiwn sydd ddim o reidrwydd wedi dod lan ym mhapur y TGAU eto, yw y ffotograff yma. So ffotograff yma yn dangos yneddiad anffurfiol yn Nairobi yn Kenya. Cwestiwn cyntaf maen nhw'n gofyn, rhowch un enw arall am yneddiad anffurfiol. A wedyn yr ail gwestiwn yw defnyddiwch ffotograff 2.3, so ffotograff fan hyn, i awgrymu dwy broblem sy'n debygol o ddigwydd yn yr yneddiad anffurfiol hwn. Nawr te, o bosib, rydych chi'n mynd ateb un cyntaf, cwestiwn cyntaf, a wedyn newn ni sôn am sut i ateb yr ail gwestiwn. Felly, os ydych chi wedi rhoi slym, neu chi wedi rhoi trefi shanty, neu hyd yn oed wedi rhoi y gair ffyddela, byddwch chi wedi cael marc. Dyna beth maen nhw'n chwilio am. So, yneddiad anffurfiol, informal settlement, yw rhywbeth fel yna. Nawr, yn y ffotograff, ni moyn awgrymu dwy broblem sy'n debygol o digwydd fan hyn. Wel, ni wedi sôn am problemau, falle byddwn ni'n derbyn mewn yslymiau, yn Addis Ababa, yn Cychen er enghraifft. Nawr, wrth ddefnyddio hyn, efallai mae'n syniad i chi labelu'r llun. Chi edrych, beth yw'r problemau fi'n gallu gweld fan hyn yn yr yneddiad? Nawr, mae fe yn gofyn i chi ddefnyddio'r ffotograff, rhywbeth mae ymgeiswyr yn ceisio anwybyddu weithiau yw bod cybac yn eich helpu chi. Maen nhw'n dweud defnyddiwch y ffotograff yma, defnyddiwch y graff yma, defnyddiwch y map yma. So be maen nhw eisiau gweld yw bod chi wedi defnyddio rhywbeth o'r llun a bod chi'n dweud beth yw'r falle'r broblem a wedi ymelaethu. So, be di roi enghraifft fan hyn a gallwn ni mynd trwy fyna. Gallaf weld yn y llun reilffyrdd yn symud trwy yslymiau sydd yn agos iawn i dau y bobl ac yn amlwg yn peri broblemau diogelwch ac yn gallu golygu anafiadau posibl. Dengys y llun tai a dwysedd poblogaidd uchel. Gall hyn golygu fe fydd afiechydon yn lledaenu'n gyflym o ganlyniad y dwysedd uchel yma. O ganlyniad i'r afiechydon lledaenu gall olygu cyfradd marw uchel a chyfradd marw babanod uchel yn yr ardal yma. Felly, ateb da fan hyn sydd yn defnyddio yr ffynhonnell, mae fe yn dweud, gallaf weld yn y llun, dengys y llun. Os chi'n defnyddio iaith fel yna, pan mae wedi gofyn i chi wneud mae'r person sy'n marcio eich papur arholiad yn meddwl, waw, wel, maen nhw wedi defnyddio tystiolaeth yn dda o'r llun ac yn safonol iawn. Chi wedi dewis yn uniongyrchol. Chi wedi gweld, mae'n y reilffyrdd. Mae'n beryglus, mae plant fan hyn ar y reilffyrdd. Mae'n symud trwy'r yslymiau. Mae'n mynd yn agos i'r tai y pobl yma. Diogelwch falle'r plant byddwch chi'n gallu sôn amdano. Anafiadau o bosib. Y dwysedd uchel. Nawr, dydych chi ddim yn gallu gweld yr afiechydon, ond os chi wedi sôn am y dwysedd, a ni'n gwybod yn barod, os ni'n cael dwysedd uchel o boblogaeth, fel ni'n gweld yn ardaloedd fel yn yneddiad anffurfiol fel yslymiau, mae afiechydon yn gallu lledaenu. Sy'n golygu wedyn falle byddwn ni'n cael cyfradd marw uchel yn yr ardal a cyfradd marw babanod uchel hefyd. So ateb da sydd yn defnyddio yr ffynhonnell yma. Efallai byddwch chi moyn gwasgu saib a byddwch chi moyn ateb eich hun a sôn am ffactorau gwahanol. Fi dim ond wedi cynnwys 2 ffactor yma, yn gallu chi a chroeso sôn am y llwyth mwy o ffactorau a phroblemau gallwn ni gweld yn y llun. Oce te, symud ymlaen nawr i edrych ar ddinas
incwm uchel, sef Llundain yn y Deyrnas Unedig. Yn 2015, roedd 82% o boblogaeth y Deyrnas Unedig yn byw mewn trefi a dinasoedd. Llundain yw prif ddinas y Deyrnas Unedig, ei phoblogaeth yw 8.9 miliwn, a hi yw'r ddinas fwyaf yn Ewrop a'r chweched lle cyfrifocaf yn y byd. Cyfradd tŵr blynyddol Llundain yw 1.2 y cant, a rhywbeth falle ni ystyried fan hyn yw y ddinas yma gyda chysylltiadau cryf ar draws y byd i gyd. Nawr, cwestiwn disgrifio'ch leoliad Llundain gan ddefnyddio'r map. Wel, ni wedi cael cwestiwn fel hyn yn barod, gyda disababa gyda meini pro'r llwyddiant. Wi eisiau chi nawr rhoi cais arni i ateb y cwestiwn yma os gwelwch yna. Disgrifiwch leoliad Llundain. Gwych. Gobeithio byddwch chi wedi ateb y cwestiwn. Efallai byddwch chi wedi sôn amdano pa wlad mae hi mewn. Ymle yn Lloegr, neu ymle yn y Deyrnas Unedig, mae fe gan ddefnyddio cyfeiriad cwmpawd. Wel, mae fe yn y de ddwyrain y wlad. Efallai byddwch chi wedi defnyddio dinasoedd cyfagos a wedi sôn amdano yr pellter hefyd o ran milltiroedd. Felly sôn amdano bod e'n gyfagos at yr cefnfor môr y gogledd. Ok te, trefoli Llundain, nawr, mae hwn yn hollol wahanol nawr, achos y proses byddwn ni'n gweld fan hyn, proses gwledig trefol, sydd really ddim yn cyd-fynd gyda'r patrwm sydd yn digwydd yn y Deyrnas Unedig. Be sy'n digwydd yn y Deyrnas Unedig, nid trefoli yw gwrth-drefoli, a os byddwch chi'n gweld fideo thema 2 o 2021, byddai hwnna falle yn amlinellu hwnna yn well na hyn. Ond, ta waith, mae pobl yn mynd i Llundain, beth sy'n gwthio nhw o lefydd nhw tuag at Llundain yw ardaloedd gwledig ddim yn rhoi bywyd cymdeithasol ac adloniant cystal. Elfen o gymuned yn falle gallu fod yn ormod, neu gwasanaethau gallu fod yn bryn, enghraifft falle mynd i'r GP. Neu hyd yn oed, bych chi'n mynd ar gyfer prifysgol, neu gwthio does dim falle prifysgol da, fel mae prifysgol yn blaenllaw yn Llundain, neu ar gyfer falle does dim digon o cyfleoedd swyddi o bosib, na pam chi'n cael ei gorfodi i adael. Tynnu beth sy'n tynnu chi mewn at Llundain, wel, mae yna cyfleoedd swyddi fyna, amrywiol a chystadleuol. Bywyd y ddinas yn fwy diddorol o ran y adloniant, bywyd cymdeithasol, a cyfleoedd addysg fel y prifysgolion blaenllaw fi wedi nodi yn barod. Wel, beth yw'r effaith y trefoli y pobl yma'n symud i Llundain? Wel, negyddol yn ffodus, mae digartrefedd uchel iawn yn Llundain. Rhywbeth ni'n gweld hefyd, fi'n gweld yma ym Mhersonol yng Nghaerdydd a hefyd yng Nghasnewydd. Mae'r gorboblogi i weld yn Llundain, sy'n golygu mae'n cael effaith wedyn ar y farchnad renti, sydd yn ambron yn amhosibl i renti unrhyw beth fforddiadwy, a hefyd y prisoedd tai yn cynyddu, yn neud yn anfforddiadwy i brynu tŷ yn Llundain. Wel, mae stwff Cadarn Hywel wedi dod yn sgil y trefoli yma, sef mwy amrywiaeth ethnigrwydd, falle bydd bwydydd newydd gyda chi yn y ddinas, a falle bwytau newydd gyda'r bwydydd newydd yma, falle diwylliannau diddorol wedi bobl falle o wledydd arall dod a trefoli i Llundain, efallai yn enghraifft bydd siop pwyleg o bwyd o wlad Pwyl o bosib. Tirfeiddanwyr, landlords yn gallu gwneud elw da, so maen nhw'n gallu gwneud elw da tra renti eiddo nhw, tai nhw, agor mwy o gyfleoedd o swyddi, mwy o pobl yn mynd, a mwy o swyddi, bydd y galw am swyddi yn cryfhau, a wedyn cyfle da ar gyfer buddsoddiad busnesau newydd, achos mae'n ddinas sydd yn tyfu, pobl eisiau buddsoddi yn y ddinas yma. Resymau dros y twf poblogaeth yn bennaf yn Llundain, wel, mae wedi cynyddu'n sylweddol iawn ers 1800, ni'n gallu gweld ar y graff yma. Pam? Economi ffyddiannus, y brifddinas, wedi gweld ffyniant.
Atyniad i fewnfudwyr o wledydd arall, falle o fewn Ewrop a eisoes yr Undeb Ewropeaidd sydd wedi bellach dod i ben. Cyfradd geni sy'n cynyddu, cyfradd marw sy'n disgyn. Fel ni wedi sôn am yr un hanes faba yn debyg iawn. Felly, dyna ni cwestiwn graff fan hyn. O bosib, gallwch chi gweld cwestiwn fan hyn, disgrifiwch dueddiadau yn y graff. Tebyg iawn i'r cwestiwn nes i ddangos chi ar y cychwyn. Efallai mae'n syniad i chi gwasgu saib fan hyn nawr, disgrifiwch dueddiadau yn y graff, 3 marc, a cewch amdani. Oce te, felly beth yw'r falle'r heriau ni'n gweld yn Llundain? Tlodi yn broblem enfawr. Dyma'r graff yma sydd yn dangos y tlodi, the proportion of children living in low-income households over time, a mae'n dangos fan hyn, mae hwn yn lleihau, ond mae dal yn eithriadol o uchel. Os chi'n edrych ar bob un ardal arall maen nhw wedi cynnwys yn Lloegr, mae Llundain yr uchaf sylweddol fan hyn. Yr amddidadedd, deprivation i'w weld. Mae'r map yma yn dangos ble mae falle yr ardaloedd mwyaf i'w weld gyda amddidadedd. Mae rai i'w weld ar gyrion, does dim patrwm benodol i fod yn dig. Tuag at falle byddwn ni'n dweud yr gogledd dwyrain, ond hefyd ar gyrion, does dim patrwm benodol i'w weld hwnna. Ac yn drydydd fel nes i nodi, digartrefedd yn Llundain sydd i weld yn broblem enfawr le mae diffyg swyddi'n golygu bod pobl wedyn yn mynd at y stryd, a hefyd oherwydd bod y tai ddim yn fforddiadwy yna hefyd. Oce te, cwestiwn fel hyn, byddwch chi o bosib yn cael cwestiwn fel hyn ar eich papur chi. Nawr, cwestiwn defnyddio'r ffynhonnell, a fan hyn mae ganddyn ni wybodaeth am un ddinas global ni wedi astudio, ond o bosib byddwn nhw'n gallu bod yn 2 ddinas chi beth wedi astudio o blaen. Mae da chi 2 llun, mae da chi blwch ffeithiau sydd yn sôn amdano Mumbai a sôn amdano Llundain. Y cwestiwn yw, yr un yw'r sialensau sy'n wynebu pob dinas global. So, beth sydd rhaid i chi wneud yw dehongli i ba raddau chi'n cytuno gyda hwn. So, mae pob dinas global yn derbyn yr un problemau, yr un heriau, a wedyn angytunaf, maen nhw ddim yn derbyn yr un heriau. So, brawddau cyntaf gyda hyn, o ran meini prawf llwyddiant, os chi'n cael cwestiwn fel hyn, yw cytuno ar y cyfan neu angytuno ar y cyfan. A wedyn chi'n mynd i rhoi falle paragraff ar un ochr, cytunaf gyda'r gysodiad, bod y sialensau yr un peth. Wel, ni'n gweld fan hyn bod falle tlodi. Fod pobl yn digartref yn Llundain a pobl yn byw falle mewn amodau gwael yn y slymiau yn India. A byddwch chi falle yn gallu ymelaethu bach mwy ar rein gyda'ch wybodaeth eich hun. Ond hefyd gallwch chi wedyn yn sôn am y data fan hyn. Wel, faint sydd falle yn byw yn y slymiau yma, faint sydd yn digartref yn Llundain. Ar yr ochr arall, wedyn gallwch chi wedyn sôn amdano, wel, mae un yn digartref, un yn slymiau, ond ni'n gwybod o gwybodaeth ein hun bod lot mwy o broblemau i'w weld mewn dinasoedd global income isel. Falle bod gallwch chi sôn amdano sector anffurfiol mae pobl yn gweithio mewn, sy'n golygu bod nhw falle yn cael pryn o arian, a hefyd bod pryn o hawliau gyda nhw hefyd. Cwestiwn fel hyn, cyfeiriwch at bob un ffynhonnell. Gallwn weld o'r llun. Mae blwch ffeithiau yn dangos. Mae XXX yn awgrymu. Dangos i'r arholwyr bod chi yn deall beth mae cybac yn rhoi i chi. Cysylltidiau, felly achos oherwydd, i datblygu pwyntiau ni, a iaith mynegu ban, cytunaf, angytunaf, dod i rhyw fath o casgliad ar y diwedd yn fy marn ni. A chofiwch cywirdeb iaith yn 3 marc. Oce te, y rhan olaf yw sut mae pob un ddinas yn cysylltu. So, globaleiddio sy'n gwneud hyn. Globaleiddio yw'r broses lle mae'r byd yn dod yn fwy cysylltiedig o ganlyniad i'r cynnydd mewn masnach, cludiant, trafnidiaeth, twristiaeth
cyfryngau a chyfathrebu. Golygu hyn bod llifoedd o bobl, syniadau, arian a nwyddau yn creu gwe fyd-eang fel fi wedi dangos fan hyn, sy'n cysylltu pobl a lleoedd. Un reswm te, sut mae masnach yn cysylltu dinasoedd global. Mae masnach wedi hybu globaleiddio a chynyddu cynhyrchiant nwyddau a gwasanaethau oherwydd bod cwmnïau mawr a elwyr yn gorfforaethau aml-wladol, multinational companies, gyda canghennau, branches, mewn nifer o wledydd. Mae McDonald's yn gorfforaeth aml-wladol fawr yn Uned America, gyda 30,000 o dai bwyta mewn 119 o wledydd. Pan mae cwmni o dramor yn buddsoddi mewn gwlad trwy adeiladu ffatri, gelwir hyn yn fuddsoddiad mewnol. So pan maen nhw yn rhoi i wlad, buddsoddiad mewnol ni galw hyn. Nawr, o ran masnach, sut maen nhw yn cysylltu o ran masnach? Wel, mae masnach yn hybu globaleiddio a cynyddu cynhyrchiad nwyddau. Efallai, o bosib, nawr, mae dillad fi'n gwisgo nawr yn gweud Made in China, bod nhw wedi cael eu cynhyrchu a chreu yn gwledydd falle hollol wahanol i'r Deyrnas Unedig. A eto, mae hwn falle o ganlyniad un corfforaethau trawswladol, fel fi wedi sôn am yn barod, ond falle achos ni'n gwybod bod yr deunydd crau'n rad mewn wlad arall. Y llafur, the Labour, yn rad, trafnidiaeth da. So mae'n defnyddio wledydd falle mwy tlawd os hoffech chi, incwm isel, i gynhyrchu pethau ni yn ratach, i wneud mwy o elw, ond mae hwn yn golygu bod yr masnach i gyd ar gyfer mewnforio a lliforio yn cysylltu dinasoedd gwahanol. Mae mwy o wybodaeth fan hyn os hoffech chi ddarllen. Fi hefyd wedi nodi sut mae cludiant trafnidiaeth yn cysylltu dinasoedd global. Wel, canolfan trafnidiaeth transport hub gwahanol yn y byd, porthlafoedd, ports, meysydd awyr yn just rhai enghreifftiau. Fi wedi sôn am nawr fan hyn, mae jyst fi'n amlinellu sut mae Addis Ababa a Llundain yn cysylltu gyda gweddill y byd, a os chi'n moyn gwasgu saib fan hyn a edrych trwyddyn nhw, fi wedi rhoi o ran masnach, wel, allforio mewnforio, maes awyr porthlaf, wel, mae yna maes awyr o enw Bŵl yn Addis Ababa, a mae'n tir gaeedig, so does dim porthladd yn Addis Ababa, ond gyda ni'n gwybod docio yn Llundain, maes awyr Heathrow, Gatwick, Luton, Stansted, London City Airport hefyd. Twristiaeth, faint o dwristiaeth mae Addis Ababa yn derbyn, Llundain yn derbyn, a ryngrwyd hefyd sy'n cysylltu ni ar y we. Gallwch chi cael cwestiwn o bosib fel hyn. Awgrymwch ddau reswm sut mae dinasoedd global wedi cysylltu pedwar marc. Fan hyn, y gyd ni angen wneud yw rhoi reswm a datblygu, a ni'n datblygu fe trwy defnyddio cysyllteiriau, a'n amlwg byddwn ni angen enghreifftiau mwyn rili galluogi ni i ateb hwn yn llawn. So fi wedi rhoi enghreifftiau fan hyn, masnach yw un reswm, a wedyn allforio a mewnforio o ganlyniad i fusnesau yn ryngweithio, enghraifft corfforaeth trawswladol fel McDonald's. Trafnidiaeth, meysydd awyr ryngwladol, enghraifft Heathrow yn golygu mae'r dinasoedd wedi cysylltu yn dda, ble mae'n hawdd i deithio o un ddinas global i un arall o fewn diwrnod. Os chi moyn gwasgu saib fan hyn a mynd ati i ateb y cwestiwn, mae yna croeso i chi.